Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu mani karo nyong Homsul Cingire si Paru-Paru dan bersama Todos Cuti ada taras pada masa trilin sakala kabumbung. Oke, dina kie dewek arep syuting berbeda dari yang lain. Jadi ora pernah umahan nang umah main ke jejel apa? Lokasi anyar. Lokasinya nanti sul. Kemungkinan kayaknya jere dede sih. Lokasinya nang kayak perhutanan gue. Gue ini adalah suatu tantangan yang luar biasa, bro. Tantangan yang luar biasa buat pemain-pemain Cingire, terutama Komsul yang sering menjadi pemeran utama. Nah, biasanya pemeran utama kan sing dibayi sing angel-angel. Nah, iya. Nah kan kayak hati-hati, bro. Kayak si anak macan. Nah, jeret-jeret penduduk kono. Kayak nang lokasi hutan gue singat gue syuting, kayak sih rawan banget nang binatang-binatang buas. Terus ketek. Gue pangsane. Gue sih kayak banget, bro. Gue. Nah, kayak mulanya kayak suatu cara karena ya jejel lah sekali-kali kayak apa. Buk menawarkan Komsul di pangan macan. Ya kan dudung ora pada bermaning. Apa dicopot ketek. Oh iya. Kayak nyata arep syuting jam pira ya? Jare ya. Ya biasa kita kasih mulai jam 10 kita mulai ya ada sedikit briefing apa itu, terus ya prepare dari pagi, terus briefing, terus langsung lanjut ke lokasi seperti itu, bro. Nah turun terus ngeliat sangune Orang ki ngomong sing main siapa bae nang soalnya nang hutan lho. Jadi kan ya anak sul sing main kayak jerek. Iya be. Siapa ya? Anak ceweknya, bro. Ceweknya jere daerah kono pengen medu film Cingire. Langsung nang dede langsung direkrut. Oke main langsung sing kepengen medu dolan bae kowe lho. Arep digawe model Tarzan jere. Iya. Jere sing ngomong kowe ya. Jadi mainnya outdoor. Oh ya niatnya syuting nang sing beda dari yang lain be niatnya karo camping ya. Oh iya, bro. Jadi ya intinya itu loh. Rekreasi lah, men ora kur kayak film to kan sepaneng. Jadi butuh hiburan. Rekreasi itu ya, tamasya itu butuh sangu. Jadi iklannya aja diskip mengenai Komsul. Ya. Rekreasi menggon kue-kue sing kepengin ngundang Cingire, ya mbok. Ya kuwe dadi banter lo, bro, pada bro. Iya, jadi mohon bantuannya lah ya. Jadi apa? Ya wis kayak gue bae, siki nyong karo Todos Arpadus siap-siap golet apa marani lokasi sing arep dienggo syuting. Selamat menyaksikan. Ayo gendut baik, ujar-ujare duitnya kari ngepet, nang buritan ngerek langsung uli sedopet. Kopet Wong ditagi angel temen ya. Terus wedul pas lagi nyelang taya raine melasi kaya ora dosa. Ngomong arep langsung dibalekna. Barang ditagih ngomong ora anak. Malah etok-etok amnesia sah. Kucis, njaluk duitnya derek malah kaya ngemis. Aku ngaco ke lebo nang labemu sing lamis. Sakit tolong dibalekna sepira-pira please.
beli di mana bang? Ini saya sendiri, saya tak punya. Daerah mana? Sudah. Di map apa ada nggak? Namanya apa di map? Oke, makasih ya bang. Semoga sukses subscribernya 17 juta ya. 18. Oke, terima kasih ya. Katanya Baduk Warung mau nututin ya. Oh ya, makasih bang atas budinya. Iya pak, ya bom, juru-juru apa? Iya pak, ya bom, kan? Oh, ya wis, dari kan anak-anak takon, dari kan anak-anak ngapa? Iya kayak gua, rakuruk, aja. Action. Oh, ya wis pak, langsung takon. Mereka kenapa nak kene? Iya kayak gua rakuruk tok. Nah, gue proses film sing terbaru nang Cingire sing judulnya Dukun Pijet Sakti. Gue prosesnya ya Miki ya. Wis tak vlogna nek nang channel Cingire ndeleng sing wis dadi, nang channelku ndeleng proses ya. Prosesnya gue Miki nang kae nang hutan sing isi rawan karo binatang-binatang buas. Ya alhamdulillah Miki dilala ya ora ketemu binatang sing buas banget, sing jare penduduk kono anu esi rawan banget, maksudnya esi akeh hewan-hewan buas. Jadi ya alhamdulillah ya ora ketemu dilala ya. Mung kita boleh gawe diawali dengan bacaan bismillah biar kita dilindungi. Ketika gue bae mungkin gue seneng vlogku ya di-share patir-patirmu. Ajak lalen, di-subscribe ya. Dan aku bisa berkembang membudidayakan vlog-vlog proses pembuatan film Cingire gitu. Jadi nek nang channel DDK ge deleng sing wis dadi, nang channelku deleng proses. Gue juga para pemain anak channel dewek-dewek tolong dibantu bisa di-subscribe, ditonton. Daripada bae kayak nyong vlog tentang proses apa baik. Oke. Siki nyong lagi nang sawah semanten kuning, arep panen ya, dalam maning badan besar. Semoga yang punya rezeki lebih bisa menyisihkan uang kalian untuk beribadah di hari yang suci lah. Ya syukur-syukur wedhus, main-mainnya ya sapi. Ya main maning ya wedhus karo sapi. Coba ya. Sementing disupport bae. Apa? Channel-channelnya Bocang Apak men tambah kreativitas, men tambah inovasi, men tambah apa-apa yang penting positif. Oke. Ya wis kayak gue bae ajak kalian di subscribe channel Baduk Warung, oke, di mana-mana. Salam Baduk Warung. Assalamualaikum. Ketemu maning nang vlog-vlog pembuatan film terbarunya Cingire lewat vlognya Baduk Warung. Dadah.